kopai kelangno pen ajok Bhaskar Jyoti Kro enut Amonit Apran Kedam tovar keme pura gari kevek methang chere kenang Pini niphai 1910-23 Arni kangsam bachike thom apor malom Loringthepi police out keparlo Udralangso tovar krongpli alom Diphu pen kewang bom Baithalangso AS031A5080 enut prasad kro asopo Bhaskar Jyoti Kro pusi pangthek pon arong lake Baithalangso.Donka pusi kititang abang arpum pen ID proof pen pangthek pon koson pen tong kachongkoy lone bangjok takithek dunlong abang abidet ajok chini dunde lo Bonta Penang atum kacethang atengke bai kevek asa pangtang chet si tovar ke khoi along kikhang un edet ajok tahai pupusi chethan pon non amat ki thitang abang arpum Loringthepi police outpost atun pensi chepari deng pon poloni pen ruba bejin thong pay news 24/7